Salvete spectatores, cum Junius a me petivisset ut legerem initium Lucretii fabulae, it nunc facere conor. Ergo, de rerum natura. Liber primus. Aene adum genetrix, hominum divumque voluptas, alma Venus, caeli subter, labentia signa, quae mare navigerum, quae terras frugiferentis concelebras, per te quoniam genus somnanimantum, concipitur visit quec sortum lumina solis. Te dea, te fugiunt venti, te nubila caeli, adventum quetuum, tibi suavis daedalatellus, summittit flores, tibi rident aequora ponti, placatum quenitet, diffuso lumine caelum. Nam simulac species, patefactas verna diei, et reserata viget, genitalibus aura favoni, aeriae primum volo Christi diva tuumque significant initum percursae corda tua vi. Inde ferae pecudes persultant pabula laeta et rapidos tranant amnis, ita capta lepore te sequitur cupide pro quam quinducere pergis. Denique per mariac montis fluviosque rapacis frondiferasque domos avium camposque vigentis virentis omnibus incutiens blandum per pector amorem efficis ut cupide generatim saecla propagent. Quae quoniam rerum naturam sola gubernas, nec sine te quicquam dias in luminis horas ex oritur neque fit laetum neque amabile quicquam te sociam studio scribendis versibus esse, quos egude rerum natura pangere conor memmia dai nostro, quem tu, Dea, tempor in omni, omnibus ornatum voruisti excellere rebus. Quo magis aeternum dadictis diva leporem? Efficut interia fera moenera militiai per mariac terras omnis sopita quiescant. Nam, tu sola potes tranquilla pace iuvare mortalis quoniam belli fera moenera mavors armi putens regit in gremium qui saepet se reicit aeterno de victus vulnera amoris adquita suspiciens tereti cervicere posta pascit amor avidos, inhians in te, Dea, visus, equetuo pendet resupini spiritus ore. Biber opus est. Nam longae sententiae sunt. Hung tu, diva tuo, recubantem corpore sancto, circum fusa super, suavis ex ore loquellas, funde petens placidam Romanis incluta pacem. Nam neque nos agerok patriae tempore iniquo possumus aequanimo nec memmi clara propago talibus in rebus communi desse saluti. Omnes enim per se divum natura necessest immortaliae vos summa cum pace fruatur se mot ab nostris rebus se iunct aquelonge.
Nam privata dolor omni, privata periclis, ipsa suis pollens opibus, nihil digna. Indiga? Quid est indiga? Nihil, quid hoc significat? Potasse, homo indigenus? Natus in, primum lego indigus. Scusatemi. Et volo hoc scire nunc. Bedürftig, begierig. Ah, cupidus, carens. Idaque indigus idem significat ac carens, vel egens. Date veniam. Quod sisto in legendo, sed vidi vocabulum mihi nondum notum. Erde causa necesse fuit spectam. Bene, bene. Ubi sumus. Bene. Nam privata dolor omni, privata periclis, ipsa suis pollens opibus, nihil indiga nostri. Nec bene pro meritis capitur, nec tangitur ira. Oh, hoc es fine. Maleficci, maleficci. Iterum incipio versu quadraginto quarto. Omnis enim per se divum natura necessest, immortaliae vo summa cum pace fruatur, se mod ab nostris rebus, se iunctaque longe. Nam privata dolor omni, privata periclis, ipsa suis pollens opibus, nihil indiga nostri, nec bene pro meritis capitur, nec tangitur ira. Est ne fines pro oimii? Necne. Fortasse, Paulum lego, quia video Lucretium attribuisse verbum religione in fine versus, et quod valde placet est verbum quod constat ex quinque syllabis, id quod posteriores scriptores, ut Ovidius, ut Vergilius, ut Lucanus, non iam fecerunt. Ere causa suscipiam. Humanant oculos, foide cum vita jaceret, in terris oppressa gravis sub religione, quae caput Achaeli regionibus ostendebat, horribilis super aspectu mortalibus instans primum graius homo mortalis tollere contra, est oculos ausus primusque obsistere contra. Non est mortalis, et mortalis est nominativus, ut mihi quidem videtur. Quem neque fama deum, nec fulmina, nec minitanti, murmure compressit caelum, sed eo magis acrem inritat... Inritat animi virtutem effringerut arta naturae primus portarum clausa cupiret. Ergo vividavis, pulcrum, ergo vividavis animi pervicidet exta, ex, exta, ne, extra. Nondum eam artem sum adepto ut, adeptam ut secarem pelliculas meas, sed fortasse, fortasse hoc efficere possem, sed si velem, sed non est tempus, nec voluntas. Ere causa, dico, balbutio aliquid et tum suscipio legere, inritat, bene, inritat? Est mirum,
Est miro, non intelligo. Est irritat animi virtute fringerunt arta. Fortasse est syllaba longata producta modo irrationali, irrationale Längung. Irritat animi. Nun est positio. Nec syllaba, nec tat hoc. Ha, fines verbi nun est longum, sed est ante caesuram. Est ante caesuram et nonnunum fit ut nonnunum fit ut producantur syllabae brevis. Male explanavi. Sed lego, legam. Inritat animi virtute fringerunt arta naturae primus portarum claustra cupiret. Ergo vivida vis animi per vicit extra processit longi flammantia moenia mundi atquam immensum per aggravit mentani moque undere fert nobis victor quid possit oriri quid nequiat finita potestas denique cuique quanam sit rationat qualte terminus haerens. Quare religio pedibus subiecta vicissim obteritur nos ex aequat victoria caelo. Nunc satis est, et iam plus garrivi quam volueram, sed confido ut saepe me primum legere hunc textum, hanc partem revera me primum hanc partem legere ere causa in alicibus locis mirata sum quod pertinet ad metricam, ad artem metricam. Oh. Valete.